kajjojo iaan aikuj ko am. Kōjeraaṃṃan eo aṃ. Hallelujah, koṃṃool. Obrak aolep. Eñin āt eo. Eñin āt eo jen leḷọk utiej im aikuj. Hallelujah. Hallelujah. Ekwōjarjar. Ijo kwōj pād ie jen wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ñan e. Kōnono ñan e bwe ejjab pād. Anij in ad ke ej Anij in kalliṃur ko an. Ear ba ijo ruo im jilu rej kweilọk ilo āt eo etan epād ioḷap. Ikōṇaan bwe kajjojo iaan kwōn kōnono ñan e, anemkwōj ilo iien in. Ej juon jemed eo me eṃṃantata. Ebar ejjeḷọk ijellọkin. Ilo laḷ in ro jemed remaroñ likjab jān kōj. Ak Anij Jemedwōj ilañ. Hallelujah. Jetōb Kwōjarjar. Kwōn kobrak būruōm. Kwe wōt, kwe wōt, ebar ejjeḷọk. Aolep nōbar im utiej rej ñan eok, Anij Jemedwōj. Hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah, hallelujah. Ekwōjarjar, ekwōjarjar. Baibōḷ ej ba ejjeḷọk bar juon āt ijellọkin āt in etan Jisōs. Hallelujah. Āt in etan Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Jekōṇaan bwe jen rōḷọk ilo ad kabuñ ñan Anij. Jekōṇaan bwe jen rōḷọk. Jekōṇaan bwe jen itok im anemkwōj im kabuñ ñan e. Ṃokta jān an bar wōnṃaanḷọk wōt im nōbar, ikōṇaan bwe jen kōṃṃane juon. Bwe jen lale eṃool ke men in Baibōḷ ej ba, eṃōj letok juon āt, e wōt, etan Jisōs. Ear eñtaan kōn kajjojo iaad, ear mej kōn kōj. Im ikōṇaan bwe jen nōbar, laṃōje etan ṃōk im lale ta eo aḷọk. Jerbal, laṃōje etan Jisōs. Joñan wōt ad maroñ. Im jen lale ta in eo aḷọk kōn āt in etan Jisōs. Hallelujah. Ke Paul im Sailas raar etal ñan tempel, ewōr juon likao ej jijet, ear ake jān ke ear dik. Ekwe, āt in Paul im Sailas raar kōjerbale ñan e. Raar ba ilo etan Jisōs, kwōn jerkak, kwōn jutak im etetal. Im kōn āt in likao in ear jutak im etetal im ear ekkāke. Im armej raar bwilōñ. Ak ewōr juon men raar kōṃṃane, raar kūr ilo etan Jisōs. Im ikōṇaan bwe jen laṃōj etan ilowaan ri-kōjañjañ rein kōḷap ainikien kein im jen leḷọk nōbar ñan e. Hallelujah. Amen. Amen. Ikōṇaan bwe jen, inaaj bōnbōn ñan jilu im jenaaj laṃōj etan Jisōs joñan wōt aṃ maroñ. Juon, ruo, jilu. Jisōs! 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 Oria laba ko sandera laba. Hallelujah. Oria laba, oria laba ko sandera laba. Hallelujah. Hallelujah. Ñe ewōr nañinmej, Hallelujah, ilo etan Jisōs kwōn diwōjḷọk. Ñe ewōr nañinmej in kūbbon, ilo etan Jisōs kwōn diwōjḷọk. Hallelujah. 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 Wōnṃaanḷọk wōt im bar letok juon al ilo an nōbar im kautiej etan. Hallelujah, Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. O yalate yalaralame. Aet, eṃṃan ad pād ijin. Eṃṃan ad pād ijin. Aet Irooj, koṃṃool. Hallelujah. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ekwōjarjar, ekwōjarjar. Hallelujah. Hallelujah. Ekwe jenaaj bar al juon chorus ilo ad itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Kōjeraaṃṃan armej eo kwōj. Hallelujah, hallelujah. Ekwōjarjar. Koṃṃool Jisōs. Ak kwōmaroñ jijet. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Hallelujah. Ekwe jenaaj itok ñan part eo ad kein karuo, āinwōt kōj armej jej ri-aikuj iien otemjej. Ke jaar itok ñan laḷ in ejjeḷọk juon ṃweied jaar itok kake. Anij eo ear provide aolep men otemjej ñan kōj. Kōjeraaṃṃan kōj, kōjeraaṃṃan baaṃle ko ad. Im dāpij kōto in me eḷaptata jej uklik ukṃaan. Jekdọọn wōn kwe, jekdọọn wōn kaṇ, ak ñe Anij enaaj bōk kōto ṇe kwōj jataiki, kwōnaaj buñkōḷọk. Jekdọọn wōj joñan aṃ kajjiṃatat im kadipenpen aolep men kein ilo laḷ in me rej kejiṃaat kaki. Jekdọọn wōn kwe, ak ñe Anij enaaj kabōjrak kōḷọk ṇe aṃ, eṃōj, kwōjeṃḷọk jān laḷ in. Im ñe kwōnaaj jerwaane aṃ mour ilo laḷ in, enaaj ruo katten aṃ mej. Mej ilo laḷ in im mej lañ. Double, double luuj. Ak ro rej tiljek wōt ñan Anij, mej ej āinwōt kōjām ñan er. Kwō kil mejaṃ ilo laḷ in im ḷak kōpeḷḷọk, kwō etal im hallelujah ippān Anij. Ñe kwōnaaj tiljek wōt ñan e. Im ñe ewōr aṃ kajjitōk, jouj im kajutak ilo juon kakōḷḷe. Jejeḷā ke kajju iar jej ri-aikuj. Eṃṃan, jet wōt elōñ aer kajjitōk. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon ijo kwōj pād ie, ikōṇaan bwe kwe im Anij kwōn kōnono ñan e. Ilo aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im debḷọk kōn aolepen kajjitōk kein ad. Hallelujah. Irooj, koṃṃool kōn iien in kōmij jab make iaam, kōmij eñjake kajoor eo aṃ. Kōm kōṇaan kōttāik būruōm eḷaptata. Kōm kōṇaan mour ñan eok kōn jet bōro ko rettā iṃaan mejaṃ. Bōkḷọk aolepen ṃantin laḷ in ko ilo mour ko am. Ḷōmṇak wōt kōn kōm make. Jab kōṇaan errā ippān kajjojo rein jeim im jatim ilo jerbal in. Aolep men kein me ejjab men in kaṃōṇōṇōik eok Anij, ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn cancel e aolep nana otemjej im ej itok jān ri nana eo. Kọkkuri aolepen eta im jerbal ko an bwe ren jab itok im kọkkure am jerbal ñan eok. Kōm jeḷā bwe ñe kōm naaj pād ippaṃ āinwōt aṃ ba ilo naan ko aṃ, ejjeḷọk juon iaan men kein renana renaaj kōjepel kōm jān yokwe eo aṃ. Kōnke Anij kwōj juon Anij eo eṃṃan im ejjeḷọk kalijekḷọk ilo yokwe eo an. Kwōj yokwe kajjojo iaam. Jekdọọn wōn. Eḷaptata armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr eo aṃ im rej jab meḷeḷe kōn wāween ko aṃ Anij make ñan kōm armej. Kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kwaḷọk ṃanṃan eo aṃ im tūriaṃokake er. Bōktok armej ñan lọmọọr eo aṃ. Kōm kōṇaan barāinwōt lewōj juon special kaṃṃoolol kōn rikaki in jinem. Āinwōt kōmij celebrate, pojak in celebrate. Meñe emootḷọk, ak kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn mour eo an ilo an jutak likin rikaki in jemem kwaar likūt jerbal in ioon aerro. Kōmij kajjitōk ippaṃ bwe ilo aṃ kōjeraaṃṃan erro, kwōnaaj kōtọọr laḷ ñan kajjojo iaam. Kōṃṃan bwe jeraaṃṃan in aṃ Jisōs en jelōt kajjojo jān dik ñan rūtto, jān rūtto ñan dik ilo jerbal in aṃ. Kōṃṃan bwe jabdewōt jerbal renaaj kōṃṃane im renaaj kōjeraaṃṃan, kōṃṃan bwe en jelōt kajjojo iaam im ejjeḷọk juon iaam en eḷḷā kōjeraaṃṃan in aṃ. Uria laba kusandia la muria laba. Jisōs koṃṃool. Aṃ jerbal in im aṃ armej rein. Kōjeraaṃṃan aolep kōn kajjitōk kein am. Kōm kōṇaan lewōj ilo etaṃ Jisōs, aṃ ri lọmọọr. Eto eo kwōjarjar, eto eo eṃṃantata. Im eḷaptata ej eto eo ej uwaak ñan laḷ eo aṃ, ñan baaṃle ko aṃ. Im ñan jukjuk in pād ko aṃ kajjukjuk. Kwe wōt kwōj uwaak eo eṃool im eṃṃantata. Ebar ejjeḷọk uwaak ijellọkuṃ. Kōjeraaṃṃan kōm ilo ṃool. Ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Ṃool Irooj. Ekwe jenaaj itok ñan ad ain men in joortak ko. Tikōn eo emaroñ wōnṃaanḷọk wōt im aini. Joḷọk bōd bwe ij jab lukkuun jeḷā ke ear wōr choir, wōnṃaanḷọk wōt jiero, joḷọk bōd bwe ejjeḷọk raar ba tok im. Anij eṃṃan, iien otemjej, ewōr jete parent ej ṃōṇōṇō bwe eḷak reitok im lo ijin ṃaan ajri eo nejin? En ba amen. Ekwe, jar wōt kōn ajri ro ilo iaḷ ko ilo arōk in jowi in bwe kajjojo ri Kristian otemjej ren wiintok er ñan lowaan ṃōn jar kein. Eṃṃanḷọk weije iien ko ad ippān Anij jān ad weije iien ko ad ilo laḷ in. Im jouj im jar kōn jier rein. Ilo wiik eo ḷọk, report eo an wiik eo ḷọk, ruo ekar ukweḷọk im bar leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Eḷap an juon nuuj eṃṃan. Ij tōmak ke rikaki in ear lukkuun ṃōṇōṇō kōn ke Baibōḷ ej ba ñe juon ej itok ñan lọmọọr, enjeḷ ro ilañ reitin bwebwe. Amen. Im rej lukkuun kabbokbok im nōbar Irooj. Im jeḷā ke juon iien juon raan eban āindein line in ameañ. Enaaj ḷapḷọk jān joñan in. Kōn ke Anij ej bōktok armej ñan lọmọọr. Etan title in ale ameañ ej ba, Ettoḷọk Kapilōk jān Rear. An Anij ej pād wōt im ḷap. Amen. Jerbal in eṃṃan. Im bar kaṃṃoolol bwe eṃōj aer jino ilo iiō in. Im Anij eṃōj an bar ainitok er āinwōt jet ro me ear ejjeḷọk aer Jabōt. Ak Anij eban kōtḷọk bwe kajjojo iar jen etal wōt ilo jet iaḷ ko me rej jab jejjet. Eṃōj an kōṃṃane juon ijjino ippān ajri rein nejid im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn mour ko an ajri rein. Remaroñ kar etal im jebwābwe im bar etal jet jikin, kōṃṃani jet men ko me Anij ejjab kōṇaan. Ak eḷap ad kaṃṃoolol Anij im epen ad kōmeḷeḷeiki kōn an maroñ in bar kakuk ajri rein ilo plan im karōk ko an. Hallelujah. Ekwe iban bar bōk juon iien aetok āinwōt ad jeḷā rikaki in jemed. Rikaki, iiō ta kwaar jino bōk jerbal in rikaki? Emeḷọkḷọk, joñan bwijwoḷā kiiō. Joñan rūtto im to an pād ilo jerbal in an Anij. Bōlen iar lukkuun ajri jidikdik ke ej jino im bōk jerbal in an Anij. Jejeḷā ke ilo bwebwenato in aer kar jerbal ilo tōre ko. Kōj ajri in raan kein jemaroñ kar iiooni joko wōt etto. Joñan ad baj pijpij ilo mour. E? Ej ba ij tōbalbal joñan aō dik ke ej jino bōk jerbal in. Ak ilo aolepen iiō kein relōñ, ña 40 jiṃa iiō kiiō. 45, meḷeḷein 40 jiṃa iiō in an rikaki e, 100 men ko repen, ear pād ilo outer island. Ilo tōre kein bōlen juon wōt an jet in kwaḷọk kōn gospel eo. Ak rainin Anij eṃōj an kōjeraaṃṃan kōn nuknuk. A ilo tōre ko jeḷak roñ bwebwenato in eḷap an pen. Ñe en kar kōj raan kein joko wōt etto. Ak eḷap ad kaṃṃoolol Anij im ṃōṇōṇō kōn rikaki in jemed im kōrā in rikaki in jined. Rikaki in jined kōn kijejeto kein remaroñ in kate er kōj armej rein me jaar jaje kōn lọmọọr, jouj jemaroñ kōn jerbal in kwaḷọk kōn gospel, kōj jouj jemaroñ itok im jeḷā kōn Kraist. Ekwe jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj ilo ad leḷọk ñan rikaki in jemed. Lewōj iọkwe in jota ñan aolep. Āinwōt an eṃṃan ad wōj pād ijin im eñjake an Jetōb eṃṃakūt. Ñe Jetōb ej eṃṃakūt, juon an ej ba iban kōmeḷeḷeiki. Ak kiiō ej 4 awa jiṃa, ṃōttan jidik 5. Ij kalliṃur ke iban bōk koṃeañ ilo juon iien aetok. Ak ñe Anij enaaj tōl kōj ñan juon iien aetok, an pepe. Ak inaaj bwebwenato jidik kōn jinoin ameañ baj jerbal. Bwe ña kōmro kar ṃōttan ri-jerbal ro ilo outer island. Ejjeḷọk ej ṃōṇōṇō in etal iaan rikaki ro, renaaj wōt pād ilo center. Ñe ke elōñ men in jeraaṃṃan ko ie. Ak kōmro outer island. Jān aelōñ jeṇe, aelōñ jeṇe. Im juon iien council kōm ar rọọltok, council aolep rikaki ro. Im iien kein ke ej adik council elukkuun jeraṃōl. Ñe kōmij etal ñan aelōñ ko ilikin rej letok $100 2 iiō. Baj ḷōmṇak ṃōk wōn emaroñ mour kōn $100 ilo 2 iiō. Ebwe an pen. Ak Anij ke ejjab likjab, eban likjab jān kōj kajjojo. Ñe jej pād ilo jerbal in an, eban likjab ilo kake. Im ear ej ba bwe koṃ jaar elōñ raar kọlkọl in boñōn eo bwe eiiet aṃ unin nuknuk. Im koṃ jej roro in boñ bwe koṃwin rujḷọk in jibboñ im kōṇaki nuknuk ko aṃ bwe ejjab kanooj lōñ aṃ im nuknuk kanooj pād ilo outer island. Im ear ej koṃ mejin ḷap in itōn kairin bōk nuknuk ko aṃ wōj jān roro iar in ṃōn jar eo, ilo Deḷap. Ak ear aikuj ej ba, ej bwebwenato ñan, ej kwaḷọk ñan aolep armej ro raar kweilọk. Ej ba rikaki rein wōj, erro jaar kọlkọl boñ im roro aer nuknuk ilo jeṇe iar ilo ṃōn jar eo. Im ilọk ruj im etal, elukkuun penjak jeṇe iar kōn roro ko aer. Bōtaab ña iḷak reilọk ilo Laura, kapin jermata ko an rikaki raṇe wōj. Repotak. Joñan ejjeḷọk aer nuknuk. Ijaje eta wōt jermata men eo ear ba, eba bullshit im kain kein. Ak ba je erreilọk ilo Laura ilo potak ko kapin jermata ko an rikaki ro. Ijoke jekdọọn men in bwe Anij ear jab likjab jān jermata ko raar potak. Rainin ke ej booḷ armej ilo jerbal in an Irooj, ekwe ij jab ba kakōmjeje, ak kōn ro me raar lukkuun kate er ilo jerbal in. Im kōmro ruo im raar kwōle ioon jeñtaan ko reḷḷap. Āliktata ilo ānewōtak juon jikin eḷap an pen. Ijaje ewōr ke rikaki in raan kein enaaj kar kōṇaan. Bwe rainin ejjeḷọk juon rikaki ej wanlōñtak im jerata. Ej itok wōt aibool an jerọwiwi, emaroñ 20 jiṃa an jerọwiwi, 30 jiṃa jet. Ke aolep eklejia kein reḷak support er, elukkuun ḷap aer jeraaṃṃan. Kōnke Anij ear kāālōt jet bwe ren eñtaan kōn jerbal in, im jet rej jeraaṃṃan rainin. Im kaṃṃoolol Anij. Ñe kwōj jerbal ñan Anij ke kwōban jerata. Kwōnaaj jeraaṃṃan. Im ña inaaj kōnono kōn juon, elōñ 12 āt ko etan Anij. Im rej ba Jeova, Jeova Nissi, Jeova Jireh, bwijin kain āt, ewōr 12 āt ko. Bōtaab ña inaaj bōk tok juon iaer bwe kōjeañ en katak kake. Bwe aolepen āt kein 12 me etan Anij Jeova, rej ñan kōjeañ rainin. Ri Kristian kab jab ri Kristian. Bwe jen kalimjek jouj an Anij, āinwōt an kar jierro al kōn al in. Kōbkōbwiji, bar kōbkōbwiji yokwe eo an Anij. Eṃwilaḷ im ḷap. Ejjeḷọk bar yokwe āinwōt yokwe in. Eḷap an ḷap. Im āinwōt ikōṇaan bar kajjitōk ippān jier rein bwe ren bar itōn al juon katten kōn yokwe in, ekabwilōñlōñ. Im aolep iien ña make ij kajjitōk in eō, kōn kajjitōk in. Kar baj wōn ña? Etke Anij ear kāālōt eō? Ta eo iar kōṃṃane? Ejjeḷọk men in iar kōṃṃane ñan Anij. Men eo iar kōṃṃane eo eḷap aolep iien ij juṃaiki. Im bar debwāāle, bar debwāāle kōn kōṃṃan ko aō rejjab eṃṃan. Ak Anij ear jab watōk ta eo iar kōṃṃane kōn yokwe in an eḷap. Emaroñ ke itok jiero, joḷọk bōd jidik ñe eto bwe iban kwaḷọk aetok. Iar ba ekadu kwaḷọk eō. Kajjitōk ippān jiero bwe ren itok. Im Ejjab ṃōj in ami eañ al, koṃeañ etal ñan jokoko. Al pād ijeṇe im kaṃōj jar. Elukkuun bōd men in. Al im etal im reitok jukjuk, ña ij bwilōñ bwe koṃeañ ej kuruṃruṃ tok jān kona kaṇ ijo. Ejjeḷọk jijet ej pād ilo kona. Eaikuj pād ijo ṃaan mejān armej bwe ren lo mour ko ami ke koṃij kwaḷọk kōn juon Anij eṃṃan. Koṃij jab jerbal ñan Anij enana. Ekōjkan bwe armej en tōmak jerbal ko ami im kōṃṃan ko ami. Jade iṃaan ejjab etal im kūttiliek ilo kona kaṇ. Im jab bar lo āindein tokālik, etal im pād jokoko. Ejjab juon men eṃṃan. Ekwe ij katakin kōm ia bwe elukkuun tōtōl. Kwōlo ñe elōñ tok armej kāāl, renaaj ba, ḷe ej jier alala eḷap pād ilo kona ko. Ejjab juon men eṃṃan. Ekwe koṃeañ wōnṃaanḷọk wōt im al jab lilu ñe ij kōnnaan ñan koṃeañ bwe ejjab jikin jijet kaṇ. Jouj im al. Aolep iien koṃij itok ñan ṃwiin, koṃeañ jeḷā ke jea kaṇe ṃaantata ej amieañ. Ejjab an aḷap raṇe. Etal aḷap raṇe im jijet ṃaan bwe koṃeañ rej itok jokoko. Kanne jea kaṇe ṃaan jijet aolep Jabōt. Bwe rūtto ren itok ñan jea kaṇe ilik im kobrak. Eo, ij tōmak ke koṃij roñjake eō, ij iọkwe koṃeañ. Ij jab dike koṃ ke ij ba men in. Eḷap aō iọkwe koṃeañ bwe jet iien eṃṃan, ak jerbal jab eokwe bwe an nana etal ñan kona kaṇ. Iḷak aikuj kōm ia, kōm naaj itok jān kona. Kona in ilo awa ke ejjab kona ṇe ijeṇe. Ilip in ṃōn jar in. Eo, ijaje koṃ ta jān ka. Ñe ṃōn jar bwebwenato. Im kōttar ṃōñā ko rej pojak in itok. Ebooḷ ṃōñā rainin. Unin aō kadik aō kwaḷọk ke, koṃeañ en ṃōñā im mat. Bwe ijeḷā joñan eo ebar kwōle. Irooj ebar jeḷā ke jokle, im iban kaetok aō kwaḷọk. Enaaj kadu. Eo, koṃeañ jouj im wōnṃaanḷọk. Joḷọk aō bōd ñe ij ba men in ak ejjeḷọk eṇ enaaj lukkuun ilowaan ṃōn jar in eḷaññe ejjab ña. Amen. Ij iọkwe koṃeañ. Ij jab kōṇaan bwe en waḷọk etameañ ijekaṇe, ij bwe ej bajjek. En waḷọk etameañ ilo eṃṃan, im jab nana. Koṃwin jubae nana kōn eṃṃan. Im eṃṃan en pād ilọñōmi aolep iien im peḷaakemi. Eo, koṃeañ wōnṃaanḷọk. Ṃool aolep, kōṃanṃan armej bwe eḷap an eṃṃan. Al ñan Jetōb im barāinwōt laḷ. Hallelujah. Kōmij ṃool. Eṃṃan. Iọkwe in an Anij emaroñ kaṃakūt toḷ ko. Iọkwe in an Anij emaroñ kōjeped dān ko. Emaroñ kōṃṃan men otemjej. Men ko jeban kōṃṃani, emaroñ kōṃṃani. Ear ukōt aolep mour ko ad ke jaar pād ilo naḷokutaan nana. Ejjeḷọk kar kōjatdikdik ñan lo aenōṃṃan jokane. Ak iọkwe in an Anij ear bōktok kōj ñan lọmọọr. Hallelujah. Ke ij pād ijin ej iọkwe eo an Anij. Ke kwōj pād ijin, iọkwe eo an Anij. Etke jej jab leḷọk bwijin bwijin kabbokbok? Inaaj kōnono kōn naan in Jeova Tsidkenu. Meḷeḷein ilo kajin Ṃajeḷ, Anij ad wānōk ak kwōjarjar. Anij ear ba koṃwin kwōjarjar bwe ij kwōjarjar. Eñin unin an aolepen etke in etan Jisōs ak etan Anij ñan kōj rainin, ñan kōj armej. Kōnke aolepen kōṇaan kab ḷōmṇak ko an Anij ñan letok eṃṃan kab wāween ad mour bwe jen mour ñan Anij ilo juon mour eṃṃan, rej pād ilo etke in etan. Kwōjarjar kab wānōk ej an Anij. Im kōṇaan eo an Anij ñan armej bwe ren kwōjarjar āinwōt ke ej kwōjarjar. Im katak in, ilo katak in jenaaj katak kake kōn Jeova Jeova M'Kaddesh. Juon wōt kain men kein rej ñan kōj armej. Im Anij ear lọmọọren kōj jān jerọwiwi ko ad reḷḷap im letok ñan kōj kwōjarjar. Ke jaar pād ilo laḷkūtaan nana im obrak kōn jerọwiwi, ejjeḷọk juon ear letok kwōjarjar im wānōk ñan kōj. Anij ilo Nejin Jisōs Kraist ear oktam armej bwe en bōktok kwōjarjar kab wānōk ñan kōjeañ. Bwe eñin kōṇaan eo an Anij ñan armej ro doon, ro rej ukōt mour ko aer im kōṇaan bwe Anij en control er. Ej ba koṃwin kwōjarjar bwe ña ij kwōjarjar. Eñin kōṇaan eo an Anij. Ejjeḷọk bar juon kōṇaan an Anij eḷapḷọk jān kōṇaan in ke jen kwōjarjar bwe e ekwōjarjar. Im ñe jenaaj kwōjarjar, jenaaj bōk aolepen aikuj ko ad jān ippān Anij. Ejjeḷọk kajjitōk. Anij enaaj uwaak kōj kōn aolepen aikuj ko ad. Im kwōjarjar kab kọkwōjarjar. Jej aikuj meḷeḷe kōn naan kein ruo bwe ewōr kōtaer. Kwōjarjar bwe jen kwōjarjar en pād ippād. Kọkwōjarjar ñe jej kọkwōjarjar juon armej. Leḷọk ñan juon armej men eo jej leḷọk. Anij ekwōjarjar. Im Anij ej letok ñan kōj kwōjarjar eo an bwe jen kwōjarjar. Im naan kein ruo ewōr kōtaerro bwe jen meḷeḷe ke kōṇaan eo an Anij in bwe ear kọkwōjarjar kōj bwe jen āinwōt e. Ijellọkun men otemjej Irooj ear letok ñan kōj, ijellọkun an kọkwōjarjar kōj im letok wānōk eo an, ear letok lọmọọr ñan kōj. Anij ej ad wānōk kab kwōjarjar. Naan kein raar ilọk ñan ri kanaan Jeremaia. Ej juon revelation jān Anij ñan Jeremaia. Naan kein. Bwe ri kanaan Jeremaia ej an Anij en jiroñ aolep armej ilo laḷ in. Ke Anij ekōṇaan bwe armej ro otemjej ear kōṃanṃan er ilo nemāmein wōt e ren kwōjarjar im wānōk āinwōt an kwōjarjar im wānōk. Jemaroñ lo bwe Jeremaia ear kōṇaan eo an bwe Jisōs en wānōk. Ilo kōj, kōnnaan eo an Jeremaia eḷaptata ñan armej ro, ri-Israel ro, bwe armej ro ren kwōjarjar ilo Kraist, āinwōt an kwōjarjar. Jisōs ej ad wānōk. Naan in, kōnnaan ko an rej kaiokḷọk juon tōre. Naan kein an Jisōs. Juon tōre eo me Jisōs enaaj bar jepḷaaktok im bōk eklejia eo an. Kiiō ej ba, ṃokta jān an jepḷaaktok kein karuo, im ṃokta jān an jejjet iien enaaj waḷọk juon men ñan kōj. Enaaj ṃokta jān millennium, ālikin wōt Jisōs enaaj rule laḷ in. Ālikin wōt iien millennium in, Jisōs enaaj aikuj rule laḷ in iuṃwin 1,000 iiō. Eṃōj unin an lōñ etan Anij kōn ālikin otemjej ñan tōre kein me jej mour ie rainin. Im kōnnaan eo an Anij bwe jen maroñ in lo Jisōs ilo naaj jepḷaaktok eo an kein karuo, ekōnnaan bwe jen kwōjarjar im wānōk bwe jen maroñ lo Jisōs ilo jepḷaaktok eo an. Ejjab kōnnaan bwe jen pād wōt ilo laḷ in im jorrāān ilo laḷ in kōn jorrāān ko an laḷ in, nana ko an laḷ in. Iien in enaaj waḷọk juon ekajet an Jisōs ilo jepḷaaktok in an. Ilo tōre in ri-kanaan Jeremaia ej kwaḷọk bwe armej renaaj ṇa etan iien in wānōk ak Jeova. Jeova Tsidkenu. Jeova ej ad wānōk. Ebar ejjeḷọk juon wānōk ak Jeova wōt ej ad wānōk. Kōn men in, Anij ekōṇaan bwe mour ko ad rej aikuj in āinwōt Jisōs ilo wānōk eo an. Kōn men in ke Anij ewānōk im kwōjarjar, kōnnaan eo an eḷaptata ñan kōj bwe jen wānōk im āinwōt Jisōs Kraist. Ak kwōjarjar im bar āinwōt Jisōs Kraist. Bwe jen maroñ in mour ippān Jisōs im ilọk ñan lañ ilo ñe enaaj jepḷaaktok kein karuo, mour eo ej aikuj pād ippān me Anij ekōṇaan wānōk kab kwōjarjar. Ālikin ad bōk lọmọọr, jej aikuj wānōk kab kwōjarjar. Im elōñ jet eoon ko ikōṇaan bwe jen kōnono. Ke Anij ekōṇaan bwe jen wānōk im kwōjarjar kōn Jisōs, jen kōpeḷḷọk ñan bok in Hibru, bok in Hibru, 14 jebta, 12 im 14 eoon. Joḷọk bōd. Hibru 12 jebta im 14 eoon. Ñan kōj aolep en jouj im kōnono ippān doon kain eo raan Baibōḷ. Bwe ro ejjeḷọk aer Baibōḷ en eṃṃan aer roñjake naan kein an Jisōs im lale ta kōṇaan in an Jisōs ñan kōj rainin. Bwe rainin ej iien bwe jen roñjake ainikien Anij kab ḷōmṇak ko an im kōṇaan ko an. 12 jebta im 14 eoon. Ñe eṃōj ad loe jen kōnono ippān doon kiiō im ej ba, koṃwin kajjioñ an ippān armej otemjej im kajjioñ in mour ilo kwōjarjar, bwe ñe ejako mour rot in ippān juon armej eban lo Irooj. Amen. Naan kein an ri jeje in ej ba, koṃwin kajjioñ. Jab ba epen, bwe ke ña armej bōtōktōk, epen. Ejjab pen ad āinwōt Kraist ilo kwōjarjar eo an. Ñe jenaaj lukkuun wūjlepḷọk kōj im leḷọk ad ñan Anij bwe jen kōṇaan āinwōt e. Kajjioñ. Wūjlepḷọk kōj bwe ñe mour in epād ippād, ej ba, jenaaj lo Anij. Ak ñe ejako kwōjarjar jān kōj, jeban lo Anij. Meḷeḷein jeban etal ñan lañ. Āinwōt an kar Jisōs kalliṃur. Ej ilọk im enaaj bar jepḷaaktok. Im jepḷaaktok eo an enaaj lo ro wānōk kab kwōjarjar rej pād ippāer im enaaj kūr er ippān bwe ren wanlōñḷọk ñan lañ. En ke ewōr tokjān ad eñtaan ilo mour in rainin? Āinwōt juon kajjitōk. En ke ebaj wōr tokjān ad eñtaan ilo mour in, ilo jerbal in an Irooj? Eḷaññe jeban lo mour ippān Irooj eo ad, jemaroñ kōṃṃan bwijin kain jekpen ko kōn kōṇaan in an Anij ñan kōj. Ak jemaroñ. Baibōḷ ej ba jemaroñ āinwōt. Āinwōt kōṇaan kein an Anij ñan kōj. Im Paul ej ba, kōnke eṃōj kaanemkwōj kōj, jej aikuj in kōṃṃani men ko reṃṃan im joḷọk jerọwiwi ko ad im libabōne in ettoon kōn ḷōmṇak kab kōṃṃan ko ad, bwe ñe jeban mour ippān Irooj, jeṃḷọkin men otemjej, mour indeeo, ewōr ruo kain mour ijeṇe. Jeṃḷọkin men otemjej, ewōr ruo kain mour. Mour eo juon, mour indeeo. Mour eo kein karuo, mej indeeo. Im kiiō jej aikuj kāālōt rainin. Mour indeeo ta eo jepād ie? Indeeo ñan mour indeeo, ak indeeo ñan jañ im ilaḷḷaḷ? Im kāālōt in ad kiiō ej ad make. Bwe kōṇaan eo an Anij, Paul ej ba, jen kwōjarjar bwe ekwōjarjar. Ilo iiō in, eiiō bwe jen kakāāl mour ko ad iṃaan mejān Anij. Aiseia ej ba bwe jen ukeḷọk im kōṃṃan bwe būruod en ettā. Jen ukeḷọk im kōṃṃan bwe būruod en ettā. Ejjab ukeḷọk im kōnke ij ba ij ukeḷọk im rej ba ña ri Kristian, ikwōjarjar bwe Jisōs ekwōjarjar im ij jerbal ñan e, im būruō eutiej. Jaa. Ñe enaaj utiej būruod ak jej ri Kristian, ejjeḷọk tokjān wānōk eo jej ba jowānōk bwe būruod eutiej. Jisōs ejjab kōṇaan bwe en utiej būruod. En ettā āinwōt an ettā, im kwōjarjar āinwōt an kwōjarjar. Im jenaaj iioone ilo aelōñ eo an. Im Anij ej jokwe ilo būruon ro ettā būrueir im kōperan er ñan wūn ko reṃṃantata ej kōpooji ñan kōj rainin. Ejjeḷọk unin ad pokake Anij im tōmak Anij kōn lọmọọr eo an. Ewōr wūn ko rej pād ippān Anij. Kein kajuon, Anij ekōṇaan bwe jen jolōti men ko ear kōṃṃani. Ekōṇaan bwe jen jolōti aelōñ eo ear kōpooje ñan kōj. Ejjab kōṇaan bwe lọmọọr eo an en ejjeḷọk tokjān ilo ad kar bōke. Kōṇaan bwe kōj amen lọmọọr eo ilo Kraist. Im ālikin ad ukeḷọk im mour eo ad ej pād ilo Kraist, ej ba, ej kakāāl ad kōjatdikdik. Wow. Ej kakāāl ad kōjatdikdik. Kōjatdikdik eo ad ke ej āinwōt juon anchor ñan kōj mour in ri Kristian. Ñe ejako kōjatdikdik jān juon ri Kristian, āinwōt wa rot eṇ ej peto petak. Āinwōt menono kaṇe rej pād ilo lọmọọto kaṇe. Eitok aije reilọk. Eitok aije reilọk. Eitok aije reilọk. Āinwōt kōto, eitok kōto ej kōj jān eṃṃan. Kōnke ejjeḷọk kōjatdikdik ippān. Ak ñe enaaj wōr kōjatdikdik ilo kōj, jenaaj dāpij wōt kōjatdikdik eo eṃool ilo Jisōs Kraist im kūkki im dāpiji bwe juon raan Jisōs enaaj itok lale mour ko ad rej pād ia. Indeeo ilo mour, kōta mej indeeo. Im jenaaj make uwaak ñan Anij kōn kōj. Im iiō in en juon iiō in kōkāāl. Kōkāāl kōj iṃaan mejān Anij. Ñe raan ko raar pād iṃaan ke jaar mour kaki tokālik, iien ko remootḷọk, kōkāāli āinwōt an kāāl ḷōmṇak ko ad. Anij ej ba ej jokwe ippād. Anij ej jokwe ippād aolep iien. Ālikin ad bōke bwe en ad Ri-lọmọọr im kwōjarjar āinwōt an kwōjarjar, ej ba ij pād ippemi. Baj ḷōmṇak ṃōk. Ñe Anij epād ippād, ewōr ta jebane, ewōr ke? Ejjeḷọk men in jebane. Jejeraṃōl ke? Jejjab jeraṃōl. Jen kajjitōk ippād make, Anij ejeraṃōl ke? Kwōban ba Anij ejeraṃōl. Kōnke Anij eṃwe an Jeova lañ im kobban, āne im ro rej jokwe ilowaan. Im ñe jej pād ippān Anij, im Anij ej pād ippād, jeṃweiie. Kab ewōr tokjān, kōj ejjab bajjek. Jet iien ñe rej ba jen kōṃṃane men in, o, ej ba ña armej bajjek, āinwōt ijjab baj kain wōnṃaantak. A ri Kūrjin, ejjeḷọk juon ri Kūrjin eban wōnṃaantak. Kōnke Kraist ejjab pād ilik, ejjab pād ije, ej pād ṃaantata. Im kwe ñe kwe ri Kūrjin eṃōj aṃ tutu ilo bōtōktōkin Jisōs, kwe me iṃaan ilo ami eo an Kraist ilo tariṇae ilo mour in. Bwe jen maroñ in anjọ. Bar juon āne rej ba, ej ad Jabōt. Jeova ej ad Jabōt. Meḷeḷein Jeova Roi. Meḷeḷein ej ad Jabōt. Im ñe Jeova ej ad Jabōt ilo 23 Sam, Anij ej kwaḷọk bwe e ej Jabōt eo. Ejjeḷọk bar juon Jabōt ilo laḷ in. Jisōs ej Jabōt ñan kōj. Im ñe jenaaj mour ippān Kraist, jab ḷōmṇak bwe juon ej bar aṃ Jabōt. Jab ḷōmṇak bwe juon ej tōl eok ilo mour eo aṃ. Ḷōmṇak wōt bwe juon aṃ ri tōl eṃṃantata, Jisōs ej ad ri tōl. Eban tōl kōj ñan unin dān ko renana. Eban tōl kōj ñan jabdewōt jikin renana. Enaaj tōl kōj ñan reba in mour im ilo jikin kōjeraaṃṃan, jen bōk kōjeraaṃṃan ippān. Kōnke ej ad Jabōt. Juon Jabōt eḷap an yokwe jiip ko an. Ejjeḷọk boñ ilo meḷaaj kaṇ bwe en kōjparoki. Aolep iien ej ute, ej det, ej pād ilo men ko repen, kōnke ej kōjparoki Jabōt jiip kaṇ an bwe ren jab jorrāān. Ewōr juon an Jabōt, jokwan āindein kekāej. Im meḷeḷein jokwan naan kekāej, aolep iien ej ainitok jiip kaṇ bwe ren koba ebbot ippān doon. Im ñe enaaj etal juon jiip im jenolọk iaan, enaaj aikuj leḷọk jokwan an im kiij kōnoan im bōktok bwe en bar pād ippān jiip eo. Ekwe āindein Jisōs ñan kōj ri Kūrjin ilo mour in. Ñe jej itōn jebwābwe mour ko ad bwe kōj armej im jejjab maroñ juṃapen ko repen ilo laḷ in im etal ḷọk iaan, ej letok jokwan an im kanōk kōnoan bwe jen bar kobatok ippān jeje eo jej pād ie. Im ñe jenaaj ḷōmṇak kōn Jisōs ke ej ad Jabōt, ikar bar kwaḷọk āinwōt an kar Melvin ba. Ejjeḷọk come and go. No come and go. Kwe itok ilo ṃōn jar in, diwōjḷọk ñan ṃōn jar eo. Kwe diwōjḷọk jān ṃōn jar eo, kwō bar jepḷaaktok ñan ṃōn jar in. Ejjeḷọk wānōñ ilo kain jab e. Come and go. Ebooḷ wōt goal aṃ kain kaṇ. Im armej rej itōn ej come and go ilo church. Ijaje ej jolta. Jab come and go bwe Jisōs ejjab come and go. Ej come in, in, indeeo, indeeo. Ejjeḷọk back. No more come back. Āt in Roi ej kōnono kōn jerbal in tōl. Im barāinwōt ej kōnono kōn juon mour in lukkuun epaake doon. Ñe jej ri Kūrjin im jej pād ilo ānbwin eo an Kraist, ejjeḷọk ba, kwe wōt kwe, ña wōt ña. No. Ña, kwe, ippān doon. Im jerbal eo an Anij ej kanooj in nitōt. Ak kwe baj ḷōmṇak ke kijeñ ej pād ilo Anij jouj. Ak kwe, wōt kwe, ña wōt ña. Kōjro kankan jān doon ej wōr ke tōprak? Ejjab, ejjeḷọk. Ñe tikōn raar kar jab ippān doon, eban kar āindein ṃwiin āindein. Bwe tikōn pilawa enaaj kar ba, kōṃṃane jeṇe, a tikōn jila ba, jab kōṃṃane, ko, ko, ijeḷā, ijeḷā, o, ko, ko, ijeḷā, ejjeḷọk tōprak. Ippān doon ej kwaḷọk tōprak. Wow, etke jej jab leḷọk kabbokbok, eṃṃan. Im juon ri tōl, ri tōl ro rejjab aikuj jepel jān doon. Āinwōt Jabōt an lukkuun jeḷā Anij ilo e. Kiiō ñe jenaaj lukkuun jeḷā Jabōt in ad, Jeova Jaire, Jeova Rohi, innām aolepen kalliṃur kein ilo Sam kein ba kaki, ej āinwōt juon men in kōkkar bwe e ej āinwōt juon ri tōl. Anij ej kōjerbal Sam in āinwōt juon men in kōkkar bwe e ej āinwōt juon ri tōl. Ej Jabōt eo adwōj eṃṃantata. Ejjeḷọk bar ad Jabōt. Ijellọkin wōt Anij. Kwōn etetal im jerbal im mour ilo kajjojo raan, kwōn jab kōtmāne bwe bar wōr juon aṃ Jabōt. Im kwōn jab kōtmāne bwe armej ren aikuj in kōṃṃan ko, kōṃṃan ko. Pād wōt im ṃōj im nōbar Anij. Jeraaṃṃan kōn jeraaṃṃan ko an. Ri Kūrjin rej āinwōt jiip ko an Anij. Kwe kab ña kōjro jiip ñan Anij. Kiiō jej an Anij, ñe jej jiip ko an, jej an, jej jab bar an juon. Ejjeḷọk an bar juon ippād, jej an Anij. Ālikin ad ukeḷọk ejako an laḷ in ilo kōj. Laḷ in ejjab an kōj. Im Setan ejjab bar an kōj, ejjab bar control e kōj. Ak Jisōs eo ej pād ippād im ej control e kōj. Ej ad Jabōt. Elōñ iien jej jebwābwe jān ḷōmṇak ko ad, im jepḷaak ñan ippān laḷ in, im aluje kain men otemjej ilo laḷ in, im ṃōṇōṇō kōn men ko ilo laḷ in, ak ejjeḷọk tokjāer. Lañ epaak, eṃṃan, im aiboojoj. Kōnono ṃōk Aiseia ṃōk. Ṃōttan wōt jidik ejeṃḷọk men in. Ikar ba eban aetok ak āinwōt eṃṃan ad lale men kein. Kōnke kōj jekdik aorōk. Jab bar itoitak im ba ejjeḷọk tokjā. Kwōn kwaḷọk ke kwe nejin Anij. Kaalikkar ta eo epād ippaṃ ñan laḷ in. Im ñan aolep street kaṇe jen etal im aolep jikin ilo Springdale in. Jab pālejḷọk ippān bar juon im ḷōmṇak kōn ḷōmṇak ko ro ad. Kajjioñ bwe kwōn pād ilo jiṃwe eo an Anij ilo mour eo aṃ. Kiiō, jete eoon ikar ba kōnono? Aiseia. Anij ej āinwōt juon ad Jabōt eo ej kwaḷọk rūttoun iọkwe eo an ñan kōj. Jisōs make ej kaalikkarḷọk ilo kōnono Jon ṃōk. Jon 10, 11 ñan 16. Gospel John. Men eo Jisōs ej ba ej kaalikkar an iọkwe kōj ilo ad naaj kōnono Jon, emān ej kaalikkar iọkwe eo an Jisōs ñan kōj. Jon 10, 11 ñan 16. Jon 10 jebta. 11 ñan 16 eoon. Eban aetok eoon kein. Eṃṃan kōj jen jiṃor kōnono ippān doon. Jon 10 jebta. 11 ñan 16 eoon. Ñe eṃōj ad lo, jemaroñ ke jouj im kōnono, jen kōnono kiiō. Ña Jabōt eo eṃṃan. Jabōt eo eṃṃan ej leḷọk an mour kōn jiip ko an. Juon ri-jerbal eo ejjab Jabōt im jiip ko rejjab an. Ñe ej lo an itok juon kidu, ej joḷọk er im ko. Innām aolep ko rej lukwarkwar er im kajjidikdik er. Ña Jabōt eo eṃṃan, āinwōt an Jema jeḷā ña, im aō jeḷā Jema, wāween dein aō jeḷā jiip ko aō, im aer jeḷā ña. Iṃōṇōṇō in mej kōn er. Iṃōṇōṇō in mej kōn er. Ewōr ke juon armej ilo laḷ in enaaj ba ñan eok ba, iṃōṇōṇō in mej kōn kwe? Ñe kwōpād ilo trouble ko reḷḷap tata im rej ba kwōn mej, ekwe ña inaaj itōn bōk jikin bwe in mej. Ejjeḷọk eṃōṇōṇō in ṃōṇōṇō. Kōj make jenaaj mej kōn nana ko ad. Ak Jisōs make ear ba, armej raṇ rej itōn mej ikanis kōn an būroṃōj kake er, inaaj mej kōn er. Im ear mej kōn kōj. Ej ad Jabōt. Ejeḷā kōn ainikien, ejeḷā kōn aolep men otemjej kōn kōj. Innām jeban aikuj. Bwe aolep aikuj ko ad Jisōs ejeḷā āinwōt juon ad Jabōt. Ñe jokle ejeḷā ta ko jej aikuji ke jokle. Ñe jekōṇaan ṃōñā pilawā enaaj kwaḷọk bwe jetōb eo enaaj ba ñan kōj ba, ijekōṇaan ṃōñā pilawā, eṃōj kōj make jej ba, ijoḷ pilawā. Etke jej ba men in? Jetōb eo an Irooj ej ba ñan kōj ba, kwō ijoḷ pilawā. Im jetōb eo ad ej ba, ijoḷ pilawā. Ak jeban make jeḷā ta eo jej aikuji ilo mour ko ad. Jenaaj kāālōt men ko me rejjab ekkar ñan kōj. Kōnke laḷ in ej kain kọkkure armej. Ak Jisōs ekōṇaan kōjparok kōj, kōnke ej ad Jabōt. Hallelujah. Ear wiaik wōt kōj. Kōj ear kaanemkwōj kōn bōtōktōk eo erreo kōn bōtōktōkin. Bōtōktōk eo erreo bōtōktōkin. Ejjab bōtōktōkin men in mour kaṇe. Ej bōtōktōkin Jisōs Kraist. Ekwe jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Jenaaj kōnono wōt. Jenaaj kōnono wōt eoon in 1 Piter 1:18 kab 19. Im ej jeṃḷọk. 1 Piter 1 jebta 18 kab 19 eoon. 1 Piter 18 im 19 eoon. Ekwe, ñe eṃōj ad lo ippān doon, ekwe juon eo ad eñ āliktata in. Im enaaj jeṃḷọk ad jar eo ad jibboñ raelepen rainin. 18 kab 19. Ñe eṃōj ad lo, jemaroñ ke jouj im kōnono ippān doon. Mejia. Waan eo koṃ ar imminene kake jān ro jiṃṃaami. Ejjab juon men emaroñ jako aorōk eo an, āinwōt silver ak gold. Ak men eo ear kaanemkwōj koṃ, ej men in joortak eḷap oṇāān. Bōtōktōk eo eaorōk an Kraist, eo ej Lamb erreo im ejjeḷọk ettoon ippān. Hallelujah. Jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ejjeḷọk men ear kaanemkwōj kōn. Ejjab bōtōktōkin men in mour ko. Āinwōt kar ilo kalliṃur ṃokta. Ñe juon armej ej jerọwiwi, juon wōt iiō renaaj bōktok, eokweḷọk juon iiō ej aikuj karreo. Kiiō rej bōktok bōtōktōkin men in mour ko im kōṃṃan bwe en jako an bōd ilo iiō in. Eban bar ukeḷọk ilo iien ṃae iuwe eo. Baj lale ṃōk, ear jab juon men eṃṃan. Ñe ear bar bōd, eban kijer in ukeḷọk. Ṃae in, ak ñe emej ilo iiō in ear kōṃṃan bōd, mej indeeo. Ak Jisōs Kraist ear jab bōk juon men in mour ippān. Ear jab bōk men in katok ko bwe en katọọrḷọk bōtōktōkier, bwe jen maroñ in anemkwōj jān jerọwiwi ko ad. E make ear bōk e ḷọk ñan debwāāl eo. Im ijo raar deñōte, deñōte, ear tọọrḷọk bōtōktōk, Bōtōktōk eo eaorōk im eḷap an kwōjarjar. Bwe kwe kab ña kōjro en pād ilo juon mour in aenōṃṃan, kab mour in jeraaṃṃan, im mour in kwōjarjar. Bwe ñe Jisōs ej bōḷatok, jenaaj pād ippān ilo aelōñ eo. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool kōn ke kwaar erom men in katok eo bwe kwōn jeorḷọk jerọwiwi am. Kwōn jouj im karreoik kōm jān ḷōmṇak ko ro an im ejjeḷọk tojeir. Ejjeḷọk bar am Jabōt eo kōmij ḷōmṇak kake. Kwe Jabōt eo am eṃṃantata. Kwaar mej kōn kōm, bōtōktōk im ear toorḷọk im kwaḷọk jerọwiwi am. Im kwōj letok juon kōjatdikdik eo eṃool ñan būruōm. Bwe juon raan kōjatdikdik in enaaj bōk kōm ñan aelōñ eo aṃ. Āindein ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm ilo iien in. Im aolepen ṃakūtkūt ko am tokālik kwōnaaj pād ippem. Āindein ña ij jar jān kiiō im ñan indeeo. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Lord Jesus. Jān ālikin chorus eo ej ba, Lañlōñ aō black ej jopālpāl ilo būruō. Rainin ej raan in anjọ ilo Kraist. Ejjeḷọk raan in bajjek ba, o, ke baj ña ke. O, bwe baj ña ke. Ñe kōj ri Kristian jej jab bōktok naan in, bwe baj ña. Etke kar ña? Ta eo bwe en baj ña? Ñe rej ba, o, ña, ña, ña. Etale ko baj jikuuḷ iaḷ eo, ko ba iar jikuuḷ arriej. Ak kwōmaroñ kōṃṃane men otemjej ilo Kraist. Jeran ñe kwaar jab itok ñan college im university. Ak kwōmaroñ kōṃṃan men otemjej ilo kajoor in naan eo. Epād ippād, bwe Jisōs epād ippād. Kwōjeḷā kain in? Okay. Jen add ippād doon kōn naan in. Lañlōñ aō black ej jopālpāl ilo būruō. Ej jopālpāl ilo būruō. Eñin black eo an ri Kristian, lọmọọr eo an Jisōs Kraist ilo būruōd, ej jopālpāl aolep raan, bwe Jisōs ej mour ilo kōj. Hallelujah. Lañlōñ aō black. Lañlōñ aō black. Jouj an Anij im iọkwe an Jisōs Kraist im kōṃṃao an Jetōb Kwōjarjar en pād ippād wōj kiiō im ñan indeeo. Im aolep armej ro an Anij ren ba, amen. Hallelujah. O, ijaje bar wōr ke juon jikin eṃṃanḷọk jān an ṃōn jar. Kwōnaaj luuji juon iien im jab jar. Kwōluuji eṃṃan ko an Anij ñan eok. Ekwe, ejeṃḷọk iien in, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jabōt in laḷ enaaj bar jepḷaaktok schedule kein ad. Jejjet eo aer. 11 awa ṃōttan.